To nas bikerî, ti kam a? Ez Demirçî Tahsîn. Enê meslegî ra hes kena. No meslegî êdî him pêrdê min o, him Hecretî Dawudî yo. Ya. Mi xebere gurete vake ke Apo Tahsîn şono veyva de kay keno. Dorxî yo. Kamî vato dorxî yo, vato yo. O dorxo vato. Neka 75 serre yo tiya zomp dana piro. Mecbur piro nêdîse. Yanî veyşan manena. Aylixa mi 10 qatî ya. 10 qatî. 10 qatî çi? 10 qatî para yê. Yanî 10 milyar ya bo. 10 qatî a roj mesela kêneker ba, ma qizim git, ma şo kena, mi ceyran doğal gaz parası, şu doğal gaz parası da ba, ma parayê qedîya, 3 milyarî deyn mi parayê qedîyayî. Tiya çakuç piro nêdî veyşan a. Tabii canım, tabii. Hay maşallah, wile ti raşt va.